gagawin? Hindi, panggastos ba? It's 41, right? Yeah. Yeah. You okay with that? Yeah. Ano mo sa kata? Ah. Okay. Para hindi na mahirapan maghubad. Ano vlogger? Sobrang ginaw mo naman. Jacket. Uy, Gabi, hindi mo binigay yung power bank ko. Hindi lang. Ha? Hindi. Ano lang? Power bank. Hindi na charge. Ah. And stop. Malayo, 30 minutes. Jacket. Anong masasabi mo, G? Saan? Saan mo sasabihin? Tungkol saan? Anong tawag sa vlogger? May pera ka pa ba? Meron pa naman. Isang lamot to, Kaya oh. Kaya lang yan, Shopee lang yan. Shopee lang yan. Nakatawa siya eh. Yung sapatos ko, 12,000 yen. Ito, nagbili ko ng 300 pesos lang yung pantalon. Tapos itong hoodie, bigay na dito din. Ito sa tatay ko. White t-shirt, ewan ko kung saan ito nabili. 10 years na ata itong t-shirt na to. Itong kwentas, 300 lang to. Binigay ko lang to. Tapos binili ko ito na separate. Sa salamin ko, 1,000 sa EO. Higaw kong Peking Diamante. Nasa 90 pesos lang ata. Yung medyas ko, ewan ko din, 50 pesos. Yung brief ko, ano lang naman. Ewan ko, bench lang ata yun. Yung bag yung bag. Bag ko, parang Yung bag mo, elementary pakita mo. school. Magkano yung total? Siguro nasa lang. 200? Si Manang. Outfit check. Kasi matandang dalaga to eh. Si Manang. Sapatos muna. Sapatos, TikTok. School pants. Upay. Disney. Eh, yung bag mo. Dito yan. Lunchbox. Magkano lahat isuot mo? 1,000 pesos. Oo. Medyo The doors on the left side will open. hindi naman na ano yung mga kuha ko. Okay naman. Ay, itong masarap. Ng drip coffee. Ayan o, KFC! KFC. Eh, pumila. Tingin ako dito. Wala tayong bit. Mga ano ata dyan. Ano yan? Are you lying up now? You're a liar. Look! Oh yeah, it's just 9.
Papahinga tayo, no? May mandaling upuan, no? Ah, nagmamagic. Nagmamagic siya. Ayan, nagmamagic siya.向きが最悪です。一回投げてみるんで、ちょっとキャッチしてもらっていいですか。こんな感じに投げてほしいです。もう一回だけ練習しましょう。この辺に向かって下から押し出すような感じ。はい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 。お願いしてるんでありがとうございます。はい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 ありがとう。いきます。1回目。じゃあ皆さんここから全部キャッチするんで、キャッチできたら今一度大きな拍手と、できる方は大手声で3、2、1。はいはいはい、いました。たまたま東京クリスマスアドベントに遊びに来たらめっちゃすごいものが見れたラッキーみたいなイメージで楽しんでもらえると嬉しいです。よし、じゃあそれじゃあ頑張ります。僕から見てこっち側にはあったかいご飯もあるし、こっち側には可愛いグッズもあるし、今日からマグカップ、東京限定のマグカップが出たらしいので、今日一日通してこの東京クリスマスアドベントを楽しんでいってくれると嬉しいです。じゃあそれでは行きましょう。一気に行きます。じゃあここから飛び乗るだけだとすぐ終わっちゃうんで、この上で2つの道具にチャレンジします。ぜひ楽しんでいってください。行きましょう。ミュージックスタート。今です。ありがとう。ここからです。今全員が考えてることも、そうです、縄跳びです。一瞬なんで見逃さないようにお願いします。いけるか。すごい斜めってるんで何回かチャレンジさせてください。1回目3、2、1。よし、見ました。その大返し。さらにここからちょっと技は地味になっちゃうけど、みんなの盛り上がりは地味にならないように輪っか足にくぐします。この状態から足を板から浮かすことなく反対の足に輪っかを移し替えます。瞬間移動はもちろんできないのでゆっくりいきます。このちっちゃな隙間もくぐります。拍手が遅いです。正直なこと言いますよ。正直ね、ここまでは正直余裕なんです。ここから先、輪っかの直径と肩幅が一緒です。くぐってバランスを崩すと頭から落っこちます。これを分かってもらった上で、反対足に移ったら全員の大きな拍手と、できる方は大手声で3、2、1。今です。いい盛り上がり。後ろからもありがとう。1個おまけ。輪っかを体から外します。触ったら嬉しい。3、2、1。よし、ありがとう。最後あと1個。グランドフィナーレ、これを見てほしくて頑張って。集中。ちょっと最後です。ちょっと拍手揃えたいからポイント作ります。足乗っけて手が離れたら成功なんで、手が離れたら今日一番の拍手ください。みんなの方向向けないから、その拍手が力に変わります。ぜひお願いします。いきます。ちょっと風が強くなってきたんで、自分が生きるって思ったタイミングでいきます。
ざいます最後挨拶を正直大道芸ってやっぱまだまだ文化がないから終わっ Marami yung price. Abo na ka. 1,000 po na. Labya sa mangwenta eh. Di nila alam ikwenta yan. Ini at tinapi ah. Tal na may buo. Maragulya yan eh. Oink ko. Yan oh. Tapos sabi natin, transfer natin. Ayaw. Hiningi niya lang sa'yo 400 yen. Eh di, Kasi cool. Kasi babe, tingnan mo. Mali yung Dapat- kwenta niya talaga. Kasi nga, Destabilize?